Gɔaa, mi canɛ thiaŋ mal kä canɛ bak mal gua̱n thi kɔ̱kiɛn kɛ ta̱a̱ŋ kɔn gööl kä ca wɛɛr kɛ mal bä. Lar yɛ tɛth lɔaac ɛn dämandun yɛɛr cä ben tämɛ gua̱a̱th mi lɛt yɛ thiaŋ kɛ ŋa̱t bak can kä Europe. So lar yɛ tɛth lɔaac kiɛ ner yɛ kɛ cäŋ wäl rɛw kä pay kɛl ruɔ̱n 2026. Ɛn go̱o̱r ɣöö bɛ la duɔ̱ɔ̱r yɛn nuɔɔrä ci mɛn ŋäc yɛn ɛn ɣöö la ni bä kɛ lɛr i̱ com ni kɛn ta̱a̱ŋ dee kɔr gaŋ ɛ gua̱n tɛɛr. Welcome, welcome mual diaal, welcome mama. Ta̱a̱ŋ dee kɔr gaŋ ɛ gua̱n tɛɛr kɛn ɛ com ni. Inɔ, go̱o̱r ɣöö bɛ com duni ɣöö ka̱n wä com ni banɛ liɛŋ kam lɛ kɛ nɛmɛ kam rial agenda kä banɛ liɛŋ kɛ music. So kɛ gua̱a̱th yɔ bi kɔn cu kɔn ruacdan bi kɔn cu thok. Inɔ. Ɛn liɛŋ nɛ kɛ nyimandan ni Nyajuɔk, panandan ni ci duɔth kɛ kɔn, kɛ panan ni tin ci wä duɔth kɛ kɔn bä cikɛ dak. Cikɛ nɛy tɔt tin carɛ kɛ nuɔɔrä ci nɛy ti ŋuan ci wä kui̱ yio̱o̱nɛ. So ɛn banɛ kɔn a liŋ. Malɛ mi gɔaa, malɛ mi gɔaa. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ani cɛ gɔaa, cɛ gɔaa. Kui̱rɛ tɔt ɛmɛ kä nyimandan ni Nyajuɔk. So mi gɔaa, cɛ kɔn la riɛn mi gɔaa. Ɛn cɛ ben ni walɛ. Go̱o̱r ɣöö bɛ yɛ ben lar com ni ti lan ka lät yɛ. Di̱t ɛmɛ, so nyuth kɔn ti ŋuan. Nyuth kɔn ɣöö ruac kɔn mëëdan rɔ lan tëëk ruac. Nyuth kɔn ɣöö ŋɛɛny kɔn. So te kɔn kɛ ŋɛɛny mi ci kɔn raan dep ban mi ci raan ben banɛ rɔ dan luaŋ gaŋ banɛ luɔc jɔk. Nyuth kɔn ɣöö te kɔn kɛ riaŋ. Nyuth ɣöö lɛt kɔn, lɛt gua̱ndɔɔŋni kɔn wal. Thilɛ kɛ kuak ti go̱o̱r kɛn kɛ ram mi dɔ̱diɛn. Inɔ lɛt kɛ rɔ kɛ rɔ lan tëëk kɛ kuak kɛ ɣöö lɛt ji̱ kɛ. So nyuth kɔn ɣöö mëëdan nhɔk na rɔ̱diɛn. La riɛt bä kul lat walɛ. Lat jɛ nɛy ti cɔal ji̱ Bɛtiɛw kɛnɛ Gaa-jaak. Ɛn min dee lar ji̱ Bɛtiɛw kɛnɛ Gaa-jaak ɣöö la kɔn. Ci kɔn te gua̱a̱ri kä kɛ gua̱a̱th mi bäär. Especially bɛ kɛ tok kɔn Gaa-jaak. So ŋäc kɔn riɛk Nuäär nɛmɛ. Cɛ dee mɛ riɛk Nuäärä mi banɛ thil thi̱n. A wä lɔcdan gɔaa nɔ. Kɔn mi ciɛ kɔn Nuäärä. Ci nɛ kɔn ci kɛn kɔm dee ji̱ Jubɛ kɛ Nuɔɔr. Kɔn mi ci kɔn Nuɔɔr bä ci kɔn title tekɛ kä Ethiopia ci kɔn dee jek kɛ Nuɔɔr. So dee kɔn do̱r dɔ̱diɛn. Kɛ ciötni cɔal i̱ Nuɔɔr ɛ jɛn tekɛ Ethiopia Gambɛla mɛn ku kɔn lɛ cam bä mɛn te kɔn kɛ kɔm ni thi̱n. Kɛ jɛn tekɛ South Sudan ɔ mɛn ku nɛ kɔn ku kɔn lɛ ben siasa i̱ walɛ. I̱ ci kɔn Nuɔɔr i̱ ci canɛ Nuɔɔr pal ko̱r kɛ tuɔɔk bä na guam bit kɔn. Title tekɛ kä Jubɛ mɔ title Nuɔɔr kä. Kä Nuɔɔr ɛ jɛn kual go̱o̱r ɔn ɣöö title mi cɔal Nuɔɔr ba cuth ba ji̱k ba näk bi nɛy ti ci surrender bikɛ rɔ dee ri̱t la bikɛ ciöt ɔm bi kɛn lo̱k bikɛ rɔ moc ciöt kɔ̱kiɛn. Ciöt mi dɔ̱diɛn bikɛ rɔ liam yiëë do̱ri la marginalization. Inɔ kɛn ɣöö lat kɛ ɣöö mi cɛ kɛn plan B da threat. Dee kɔn threat dee kɔn wä country in kɔ̱kiɛn. So dee kɔn land dan dee kɔn ba̱ny piny. Dee lɔ dɔk kɛ nɛy ti cɔal i̱ ja̱a̱ŋ dee kɛn ku lɔ lɛt thi̱n kɛ ɣöö land dan resourceful dɔ̱ dee lɔ ɣöö thi̱n dee kɛ land diɛn mi mɛ thil duɔɔr dee kɛn köp jur ko̱k kɛn ɣän päl kɛn dee kɛn päl. Dee a jɔr kɛ investor in go̱o̱r puɔ̱r. Ba land dan ko̱ tëëkɛ jungle tëë ruɔp. Tëëkɛ yiër ti te rɛc. Tëëkɛ mineral resource kɛ gas kiɛ liɛth. Dee kɛ ben thi̱n. Inɔ. Ɛn mɛn kualɛ ruac kɛ yɛn, yɛn ni da̱ŋ rɛw ti cä lar tɔ kiɛ gua̱th tuɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw tɔ. Ɣöö yɛn cia biɛt kɛ gua̱a̱th mi bäär. So banɛ ŋa̱c nɛy ɛn ɣöö mɛ la̱t kɛ mɛ ɛ mi jiääk. Ɛ ja̱ŋ. Kɛ ɣöö cɛ bi lɛ kɛn ɛ kɛn kɔn pith, special kɔn Gaa-jaak. So ɛn ko̱r jäŋ kɛ jɛn can min guiɛ Gambɛl mi inɛ kɔn thuk cɛ ŋi̱i̱. Cɛ nɛy kɔn ŋuan cɛ kɛ näk, cɛ nɛy ti ba näk ɛlɔ̱ŋ kä Missouri. So cua nɛy car ɛn ɣöö kɛ bɛr näk kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ kul tekɛ influence kɛn te mɛc tɔ̱ kɛ kɛn thöp yio̱w tɔ̱ kɛ ɣöö wiaa tuɔɔk ɛ ko̱r. Bia duundun dee yɛn kulɛ demand kä Nuɔɔrä kɛ ɣöö bɛ jɔɔc cia ko̱r dee wä tok baaŋ la ji̱ Sudan ti wä ko̱r tok kä border Ethiopia bia wä tok bia wä lat ɛn ɣöö bia rɔ moc reason kɛn reason jiäk bi nɛy lar go̱o̱r nɛy munda. Nuɔɔrä cikɛ ji̱ Ethiopia bikɛ rɔ dhil woc mum. Reason ba kulɛ wä tɛr ko̱r bɛ ko̱r kula ko̱r bɛ tuɔɔk i̱ Nuɔɔrä tekɛ Ethiopia kɛ bɛr Ethiopia. Kua gua̱a̱th in kulɛ ben ko̱r kulɛ ben thi̱n ba kulɛ wä blocks kiɛ ba wä defend. Jɛn i̱ tëë ko̱r i̱ caŋ i̱ mëë lät kɔn ɣän in tëë ci wä. Cɛ kɔn bath na ci na li̱w nɛy ti ŋuan. Nɛy ti li̱w ko̱r kɛ nɛy ti a näk ti run diaal kä Gambɛl bɛr ti luɔc kɛ ti. Plus nɛy ti ba bä näk kä Makɔl. Ci kɔn näk nɛy ti ŋuan. Mi jɔɔc ɛ nɔnɔ mi ca kɔn ku bɛ näk kui̱c mi mi dɔɔk gɛy kɔn mɛn ti kui̱c mi. So dee kɔn mu lat. Kɔn kuɛ ti kɔn baŋ ti kɔn guäth ni da̱a̱r rɛw. Dee kɔn dhil te luaŋ dee kɔn lat mi dee bɛc kä ja̱ŋ. Luaŋ nhiam dee lat yɛn ji̱ Ethiopia. Dee yɛn duɔɔpdan kɛ ja̱ŋ dee yɛn a block kä Pagak. Thil ja̱ŋ mi dee bɛ rɛy kuäär gäŋ a thil warɛga. Mi thuɔ̱k mi a gɔ̱r kä central government kä ca kɔn na ka Addis ba kul luɔc jɔk a bä kä warɛgadun. Ja̱a̱ŋ including Nuɛr themselves ti la ja̱a̱ŋ ti te Pagak dee te ni ɛn Pagak wanɔ la ci kɛn border ci kɛn dee a cross bikɛ ben kuäär gäŋ a biak nhök ɔ nyur. Ti yɛn kɛ buɔ̱m kɛ yɛn ji̱ Ethiopia ti yɛn luaŋ kɛ dee ram criminal mi jɔc bi sias bɛ nööŋ kä Ethiopia kä ŋäc yɛn ɛn ɣöö kɛn ɛ kun a lɛ näk. So dee yɛn luaŋ kɛ dee yɛn jiök ɛn lɛ ti mɛ duer cu ben guam kɛ ji̱n gua̱n tɛɛr. Ɛn ɣöö ben kɛ warɛga mi ca gɔ̱r mi bɛ jɔɔc ɛn ɣöö bi ben jal ba i̱ ben gaŋ bɛ kum ɛ guam ɛ kɛ. So ci kɛn dee jɛl ci jal in jɛl kɔn ɛ jɛ kɔn Nuɔrä kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö cikɛ rɔ jay cikɛ Nuɔrä. Ci raan dee wä jal la free kä do̱r mi dɔ̱diɛn mi ci do̱r. Ɛ kɛl mi dee kɔn lat. Ɛ mɛn dɔ̱diɛn dee kɔn nyɔɔl lätni. Ɣöö mi tëëkɛ kuak ti dee nɛ kɔn ɣaam ti dee nööŋ kɛ rɛy Ethiopia. So dee jɔɔc gɔaa mi thilɛ kɛ warɛga mi gɔaa mi legal kä central level dee kɛ ben gak kä yɛ. Cia dee nhök ɣöö ŋo̱o̱k kɛn border baŋ ka ruacdiɛn ka̱n lat gɔaa. Ɛn ni mi cɛ wä tëë mi ci dhal kä central level gɔaa mi ci warɛga ni ben. So restriction mɔ ɛ tɛr mi dee yɛn lat kä dee bɛc kä nɛy tin tekɛ kɔn ti yɔ̱ŋ kɔn ti tial ja̱a̱ŋ tin tekɛ Pagak. Yɛn nɛy tin tekɛ Maiwut kɛnɛ Loŋ Cuk. La cia nyuur cia biɛt thil mi lat yɛn. Ko̱r ji̱n ci ben. Kä ko̱r ɛmɛ duŋ kä kɔr jiac nhial kɔn diaal daa jɛn the last. Kɛ ɣöö canɛ ŋa̱t yɛn ɣöö kumɛ cɛ cɛ kɛ thil mi ca ciööt ɛ töl ca ŋɔl. Mi nyuɔ̱th ɣöö mi canɛ rɔ com ɛn ta̱mɛ gua̱a̱k ŋuɔ̱t ciööt ɛ bɛc ɛmɛ dee jɔɔc dee dak. Kä ɛn cuɔ̱mdan kɛ rɔ cɛ bia ɣöö bi kɔn ba kɛ yɔɔ ci ŋak wä ko̱o̱r ba lɛ palɛ bɛ lɛ yiëth kɛ bi na yɛ kɔŋ biɛt. Yɔn ɛ ben ŋak ni yɛ kɔŋ biɛt nɔmɔ ɛ plan dɔɔr kɛ. Ala kɔn te ca kɔn classify ni kɔn Gaa-jaak diaal kɛ kɔn nɛy kiɛ lo̱r Gatkuɔth liak rɔɔdɛ kɔn. Jɛn Gaa-jaak cɛ control jiök ɛ ja̱a̱ŋ ku ka̱ny la ka̱ ja̱a̱ŋ kɛ däman rɛy. Gaa-jaak cɛ control thil ram bi thok dɛ lɛp kɛ nɛɛkä. Ku yio̱w lɛ cam kɛ kɔn gua̱a̱ mi kä cäŋ kɔn jiɛk ɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ mɛn ci ja̱a̱ŋ ci ben nyuur fa gaa gua̱a̱n dee yɛn kulɛ jiɛk ɛ la kuändun yɛn ji̱ mac wur kɛ ji̱ lo̱ŋ ɛ cuk. Gua̱a̱n dee yɛn nyuur thi̱n la gua̱a̱ tɛ̈k mɛn di̱i̱t ɛn kulɛ ben kä Ethiopia. Kɛn tin jiɛn South Sudan wä kä Ethiopia. Ci ja̱a̱ŋ ben nyuɔr cam kɛn. Kɛn ti gua̱a̱ mi ca mɛc tëë kɔn i̱ wa nööŋ ɛ both ɛ can pan buɔp ca ji̱kiɛn ca moc kɛ ja̱ŋ mi dɔ̱diɛn mi rɔm kɛ mɛc tëë nööŋ ɛ tet a i̱ ɣöö ci wä can kɛ ben ba̱ny ja̱ŋ. Ci ja̱ŋ ben nyuur ɛ mac wur in ta̱mɛ ji̱ kɛ käp kɛ di̱n kɛ tit jɔc ɛ dee tɛɛr ko̱r bä ti dee yiëk nuɔɔr ɛ la dee nuɔɔr yiëk kärɔ. Ja̱ŋ mi dɔ̱a̱ŋ mi di̱i̱t ca kulɛ jak wee ŋa̱c jɛ ɛŋ bɛ bɛ li̱w bä thil mi yɛr. Kɛ wee ca wun di̱i̱t cɛ kuɛɛn cɛ thuɔ̱k bɛ ŋuɛ̈ni nuɔ̱ɔ̱r bɛ kulɛ ben ja̱ näk ro̱o̱diɛn kɔn. La bɛ na bɛ thuɔ̱k. Nyuur ɛ kudun mɔ ca riɛt ri̱t. Ca jiök mɛn lɛ ti guam ɛŋu. Ca jiök mɛc ɛ tin ci mɛc ŋa̱t ɛ kɛ ji̱n bi ti̱i̱ kɛ dieny ni ɛ go̱o̱r ɛ lɛ ti no̱o̱n mɛc. Bi na bɛ nyɔk ŋi̱i̱ni bikɛ moc kɛ mɛc mɛc ɛ ti mɛc tëë nööŋ ɛ ca no̱o̱ŋ ni ɛ both kɛ mɛc ji̱ a i̱ ɣöö. Ji̱kiɛn cikɛ jiɛɛn kɛ thilɛ mac mi te thi̱n. Ci na thilɛ mi rɔ mɛc kiɛn tëë guɔ̱r ba ka̱m na. Ka̱ŋ na kɛ car ka̱ŋ na guɔ̱r. Ci mëë cɛ nɛn a moc guɔ̱r mɛ nɛy ti di̱t. La ram mi a moc ni ji̱ cieŋ thɔ̱c kɛ guɔ̱r ram mi cɔr mi ci guic. Gua̱a̱r dee ciöör thi̱n ɔ bikɛ wä duäc kɛ mac ka̱n mɛ nɛn kɛ wä dec. Min nhɔkɛ lɔ̱ŋ kä dec ɛ waŋ kɛn ji̱th kɛ wä bi liɛŋ kɛn waŋdu kɛ wä bi tekɛ do̱ri. Kä ca moc kɛ ŋa̱t kɛ thiath jɔc ɛ tiath ɛ guɔ̱r ɛ la̱th ni ɛ baaŋ cieŋ kɛl ba wä puɔ̱t ba wä lar wä kuac kɛ ji̱kiɛn. Ɛnɔ ca wä moc guɔ̱r mɛ diɛn wi̱c. Ca kɔn miɛŋ piny bi car ben. Na wee jiɛc na liŋ na ba car lat ba to̱k ni guam ji̱ cieŋ thɔ̱c mɔ kɛ li̱w bɛ pak ba lat kɛ car thil ram bi ja̱l jiɛ tuaak. Bi ram wän thok luaar ba duel wal nööŋ ti di̱t ba na rat thi̱n kä ba nööŋ duel gɔ̱rä. Kä ba yuɛn cɔl bɛ bi moc ŋa̱t yuɛn wal jiɛ rɔm gua̱ndɔɔŋni kɔn mi pur naan wal kä tekɛ thi̱n kɛ nuɔk. Kɛn mɛn cam wee. Kä mi yɛl na jäl wal jiɛ tuaak kä jäl na cɛ na pen wee la gua̱n kɔn bä buɔk ni ro̱l buny wä na kɔk mɛc kä wa tiŋ kɔn kɔk ku nyaŋ ba na wä ni ji̱ cieŋ yɔ̱a̱ŋ. Dee ben gɔaa ni wee dee kɔn ku ben yak kɛ car mi ca nööŋ kua na ram piny kɛ car kɛn ɛ kuak ɛn yiööth tɛ ɛn yiööth wee dee kɛ nööŋ wä ni ɛn kɛn kum ben. Bi kɛn ɛ kul ben lar i̱ kɔn nööŋ ɛ tɔ kɛ kac. So tɔ̱tɔ̱ kul ben di pɛlan jani. Nɔmɔ dee nyuth ni wä ci kɔn pɛl kɛ kɔn nɛy ti lɛt ci kɛ kɔn wuŋ. Kɛ wä pɛl ci ri min ca lat nɛy ti kɔn ya thic ca na thic kɛ cɛ ŋi̱ na teny Riɛk Macar teny ca kɛ thic kɛ nɛy ti ŋuan ca interview lat thiec na pɛl di ŋa̱c di. Pɛl ti dup ŋuan ti definition ŋuan. Ti pɛl wän wän thi̱n, but at last la wee ɛn la bɛ wä käp bi wä te riɛk bɛ wä jɔɔc kɛn gul pɛl. Kɛ wä bɛ wä guut la mi jiɛɛk. Pɛl mi lɛ di la mi gɔaa. But bi riɛk te kam mɔ kɛ wä thilɛ mi thil riɛk. Ku la ni mi gɔaa guɔ jɛn mɛn ku te riɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ wä nɛy ti ŋuan cik a nɛy ti ji̱ jiɛɛkni ba gɔr nɔmɔ gɔaa ba yar bi riɛk bɛ te dɛɛr wanɔ. But kui̱c bi riɛk kɛ nɔmɔ mi gɔaa thi̱n. Yɔ mi ci riɛk ɔ mi ci yɛ moc dup tuk lɛɛl jɛ dee dup tin kuur ɛ woc riɛk mɔ bi jiɛt ɛ bi rɛt ɛ bi wä kä mɛ gɔaa mi jiɛn ku la pɛl. Kɛ jiɛk du mɛ gɔaa ba ku lɔ lar ŋa gaar mëë gul lat mëë gul cuuc thi̱n cɛ gul wi̱i̱ ɣaa cɛ pɛl ben jiɛk. Pɛl wän wɛn mɛ lat kɛ nɛ kɔn ɛ wa ja̱ŋ nööŋ kä ja̱ŋ go̱o̱r nööŋ bɛ kɔn marginalize bɛ culture an bath. Bɛ thuɔɔdan bɛ lar ci mëë cɛ lar nööŋ ji̱ kɛny ti bik ruac nikɛ thok thuɔɔda kɔn ja̱ ŋɔk. Mi wä thuɔɔdan bath. Kä wä ciötdan bath ban ruac kɛ thok nɛɛni ti kɔ̱kiɛn. Ja̱a̱n ɛn pɛl wä kɛn la. Cɛ guic ku thuŋ guut jiɛk ba cuɛ näk ni ba yu tok näk bä köön wä bath kɛ yɛ wä ca go̱r ni wä bia tekɛ kä kuum bä bia tekɛ kuak kɛ kɔmni. Jɛ lat kɛ mɔ thilɛ mi rɛ diɛn kɔmni ku kɛn la ru lɔ dɔ̱ bi kɛn jɛ kɛ näk nath kɛ wä cikɛ pɛl. Kualɛ go̱r bath diɛn jɛn kualɛ ti diaal tɔni. Duundɛ ɣöö kɔn kuɔ̱n kɔn rɔ banɛ rɔ kɔn nuɔr kɛ rɔ cɛn kɛn nɛy tɔr i̱ dɔ̱th ba i̱ wä thɔ̱ny piny jak. Tha̱a̱ŋ nath i̱ tëkdiɛn nhɔk bi rɔ yu liam jiɛ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn thil Nuäär ba liŋ. Thil ram bi rɔ jiɛc i̱ ti kɔm go̱o̱r kɛ thilɛ na thilɛ ciöt kä South Sudan. So nɔmɔ kä nɛ kɔn ciɛ pɛl ɛ dɔɔr di̱i̱t. Inɔ kɛ ɣöö duŋ pɛl kɔn dee kɔn la ni ɣöö canɛ rɔ näk kɛ kɛ ɣöö lia̱a̱ dɛɛr ɛmɔ puc ci kɔn kumɛ dee mɛn jiɛk baŋ thilɛ freedom wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. A lat yɛ gɔaa tëë ni la rɔ ɛn gua̱a̱m ɛ kuɔth kɛ na bä na nyieny te nɛ mɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw thilɛ freedom ki right. Mi jiɛk baŋ kɛ na kɔn li̱w thi̱n. Ɛn ɛ dɔɔr mi gɔaa tëë kɛ struggle. Kä special right and freedom jiɛk kä koc riɛm kɔn lo̱c. Ca jiɛk baŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, including Western world. Ɛn ɣöö bikɛ nyuur ci nɛy ti ŋuan cikɛ li̱w ɛ kɛ. Jɛn kulɛ te luth di luth kɛn bɔɔdɔrɔkiɛn ɔ kä luth kɛ rɔ kɛ dör bä kɛ jiɛk guec thilɛ dör mi lat kɛ jiɛk. Kɛ ŋa̱ckɛ ti tuɔɔk mëëdan jɔk ti a kulɛ pal. Kɛn tam kɛ ji̱kɛ te freedom ɛn raan free ni kɛn lan ni biɛr. Thil ram mi lɛr duɔr jäl ni kɛ ja̱l. Thur na ji̱ car lɛl ŋu kac ji̱ car wan mi thil ram mi rɔ wä yɔr ŋuädɛ thil ram thiec. Kɛ ci na te freedom kɛ ta̱yɛ dan ci na struggle kɛ jɛ. So nɛ mɛ mi wee kɛn ci kɔn struggle thin kɔn diaal bi kɔn man wä rɛ kɔkiɛn ti. Wä kɔn guic ni lɔk jɛ wä pa̱a̱th kɛ bɛ wä jɔy ba wä tiam. Kumɛ South Sudan kɛ liw kɛn Nuäär diaal ti ku kɔn nyuur ti kɔn ni ti ba kɔn naŋ ko̱o̱r banɛ wä yiëë kɛ lɔw. Bɛ wä jɔy power ram kɛl ba wä nɔk bɛ wä thil cam. Cuanɛ nyuur. Ko ja̱ŋ in ta̱mɛ ci nyuur wee mi lɛt plan cua car dɔ̱ ɛ dual i̱ duun kua nyuur mɛ ci lɔw rɔ jiɛcɛ kɛnɛ jiay wä ri ti rɛy diɛn i̱ ci thɔk cɛ bɛ kum thok wee mi lɛt plan ti mi lɛt mi pal kɛ jɛ. Mi kɔn wä pal gua bɛr. Ci kɔn wä kɛ mi lɛt kɔn plan wä mi bi plan nɔmɔ wä tiam. So kä plan dan mobilization ko ban rɔ mobilize ban nɛmɛ ban ɛ thok a wal. I̱ thaar dee kɔn cuap cu luar. So mi dee lar yɛ yɛn nɛy ti cɔal i̱ ji̱ bɛ tiɛw. Ala kɔn tëë riɛn la na liŋ guamɛ kä naath. Duŋni ɣöö ci cuɔ̱ɔ̱ŋ bä. Ci jɛn dee ku la̱t yɛ mɔ wiaa ko̱o̱r kɛ jɛ. Yɛn ca dee kuɔk ko̱o̱r kui̱ Riɛk Macar. Wiaa ko̱o̱r ko̱o̱r Riɛk Macar i̱ raandun ci jɛn mi dee la̱t ɛn puɔ̱nydan yɛ. Dee jiök wiaa ko̱o̱r ko̱o̱r yɛn nuɔɔrä. Riɛk Macar raan bä tiɛw kä nuɔɔr. Ɛn raan dee ko̱o̱r tɛɛr mi guic jɛ nak jɛ jur dɔ̱diɛn mi a thok liŋ. Ɛn mɛn dɔ̱diɛn Riɛk Macar kɛn tam tɛɛk cal tɛɛr ko̱o̱r ɣɔra. Nɛy diaal kä thi̱ji̱n ci kɔn ji̱ kɛny kɔn kɛ puɔ̱t ka̱a̱ŋ ŋa̱t dee rɔ gak ɔ puɔ̱t ka̱a̱ŋ ci dämaar gɔaa ɣɔaa nak ɛ jaak. Ɛ ji̱ ram ci dual kɛ nɛy ti kɔ̱ki kɔn dɔaar ca kɔk yɔw. Puɔ̱t ka̱a̱ŋ raan ji̱ kɛny diaal. Dee ji̱ kɛny diaal dee kɛ ko̱r ɛ tɛr. Ɛn ram pɛl kɛɛliw dee ŋa̱c mi lat kɛ ɣä puɔ̱t ka̱a̱ŋ ɔ mi jiääk. Wut yal duɔɔp laam dee ji̱ Fangak dee ko̱r ɛ tɛr ko̱ raandiɛn gatdiɛn. Dee kɛn lar ŋö mɛ lat kɛ ŋa̱t mi jiääk. Dee ji̱ bɛ tiɛw dee ko̱r wut mi yal ŋa̱t dee kɛn tɛr wut cɔal i̱ Riɛk Macar. Dee ji̱ Lɔw dee ko̱r wut mi yal gat wec duɛl gua̱n di̱t ca wä jaat te dɔɔrɔ kuɔl nyuur dɔɔr ci ram thi̱n a. Dee kɛn tɛr kɛ go̱r kɛn wä bɛ luny ji̱ South Sudan kɛ raan South Sudan. Cɛ dee cieŋ la refugee ram ci South Sudan lɛ tekɛ yɛ ko̱r tɛr. Ci rɛ raan thiec ji̱n bä. Kɔn diaal guäth kɔn da̱ŋ ŋuan ŋa ka̱n kulɛ yieen raan. Thil raan ɛ kɛl. So mɛn kuɔk kɛ yɛ ɣöö yɛn dee kɔn dhil ɣä ko̱r a Nuɔɔr. Cia dee wä mi lɛl yɛn lan ɣöö lɛ yɛn diaal yieen kä rɔɔdun ci mi la̱t kɛ Gaa-jaak ɛn tɛm bit kɛ na. Kɛ ci ŋuan ji̱ kuum. So dee go̱r gɔaan wä banɛ bɛ wä lɔcdan kä banɛ manɛ rɔ. Banɛ la ni kɛɛl mɔ kä bɛ pa̱a̱th. Bi kɔn kulɛ lɔr. Dar thil mi lot la pɔl ni ram. Ku ram mi dar. Dɔ̱ di mi tɔt nööŋ dee yɛ kuak kä mi di̱i̱t jɔk jɔk duuni ɣöö kɛnɛ ŋa̱c ja̱ nööŋ ni yɔc anɔmɔ yɛ nööŋ dee nɛ dial yɛ bɛ ria̱ŋ dee puc in daan kuak duɔɔr kɛ jɛ mi dal jɛ dee cua puc puɔ̱nydɛ. Kä ci mi gɔaa lɔ ben jɔk. Nɛy ti in ta̱mɛ ti mi wä kɔn lɛt ci yɛn in ta̱mɛ lɛt yɛn ɛ ɣöö kuak na rɔ kɛ yio̱w i̱ pa te yio̱w bä te yio̱w la daar. Wut in daar pal ni. Daar pal ni. Can lan ɣöö Nuäär kɛɛliw a lɔr bi kuän in di̱i̱t luäŋ nɛy diaal bɛ cu ben bi ram mi go̱o̱r kuän bɛ cu go̱o̱r kä lɔr na thil mi näk na. Kɛ ɣöö kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti ci nɛy lan kuäär lan in ɣöö can lɔr. Na lɔr yɛn in go̱o̱r kuäär bia koth thi̱n bia kuäär cu go̱o̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi lɔr na thil ram lɛ näk dee wec. Cu kuäär go̱o̱r yɛn kɛ mɔ köö ba na näk gaat kɛnɛ mɛn kɛ dɔŋ. Ci nɛy kɛ lo̱k. Ci nɛy kɛ gɔ̱r. Ɛ jɛ ɛn lat nɛy. So yɛn go̱o̱rɛ jɛ bia rot rial kä ko̱ ŋäc yɛn kɛ yɛn nuɔɔrä. Cuarɛ japɛ kɛkdun bi jiɛɛk. Mëëdan ta̱a̱ kɛ history mi tɔr kui̱dun. Kɛ guayɛdan ɛ te na kui̱ jɛ laap. So ci wut i̱ cɔal ŋa̱t ma tip nhial ti kui̱ jɛ laap kä yɛ. Ma tip ni ri ŋuan cɛ kɛ la̱t jiɛk ɛlɔ̱ŋ South Sudan. Kä North Sudan, I mean. Tɛ mi ti ram liŋä dee ŋa̱c in ɣöö thuɔ̱k. Mëëdan la na kɛɛpɛ gaat ji̱ käny dee la jiɛn gaat lɔɔk la kɛɛpɛ kä käl ni. Go̱o̱r na guäth ni lɛ na ŋer na thiŋ a bɛl kɛn guäth sim sim ni bɛ na kɛɛp bɛ kɛ naŋ dee kɛ no̱o̱ŋ kɛ jɛ lap kɛ buɔ̱m. La force recruitment cɛ la. Jiɛn i̱ ku jɛ lap lɔ nhɔk nɔmɔ history mi jiɛɛk kä Matip. Inɔ. Tut Kɛw tëë ro̱l jɛ lap mi wal. Lat kɛ ko̱r la tëë ni ro̱l jɛ lap kɛn min wä kɛn mi lɛ ɣä cieŋ kɛl dee wä raar dee wä te dɔɔr kɛ na kɛ. Bi ca kɔn kä kɔrɛ ca tɔŋ lath thin ya cakɛ lath. Bɛ ben cam ni jɛ, bɛ ben kɛm gua̱a̱th ni tuŋ cam ni jɛ. Ben kä South Sudan, bi South Sudan i̱ thuɔ̱k. Cu duunda ben nyɔk gua̱a̱th mi tëë rɛy mi ni mɛn kulɛ jɔɔc i̱ South Sudanese bäkɛ dɔaar ci rɛ kɛ ta̱a̱ gɔaa ni te ruuk. Ram mi enemy mi cɛ ben la cɛ rɔɔdɛ thilɛ mɔ dee ben nyɔk ni mɔc kɔm di̱i̱t kä jiɛn wi̱i̱ kɔam di̱i̱t näk ɛ naak kɛn jɛ lap kɛɛl mëëdan dee lɛ kɔn nyuur gɔɔlɛ. Kɛ thilɛ mi cɛ lath cua bɛ lath ni wi̱i̱ kɔam di̱i̱t ni jiɛn bä cua ben nyɔk ni la advice rɔ Salva Kiir Mayardit. Bɛ kulɛ cam ɛn ta̱m. Ɛn tɛkɛ kɛn duɔth nyɔk kɛnɛ Salva Kiir ci nuɔɔrä bi lɛ ben kac dɔɔr nyɔk nak nuɔɔrä ja kɛɛl kɛnɛ Kiir. So kɛn history da̱ŋ rɛw tɔ̱ kɛ history di jiäk ɛ. Kɛ na gɔaa ni wä ba yɛ lat your weakness. Kä bia ŋa̱c, bia ŋɛth bia rɔ rialikä. Yɛn rial ro̱o̱dun kä rɛy nuɔɔrä. Cua tɛm bia rial mi dɔɔr dee jɔɔc ɛ gɔaa ni wä dee nɛɛkun dee ka nhök yio̱o̱ni lɔ̱ŋ dhɛ nuɔɔrä kɔ̱kiɛn. Kä cua tɛm bia rial mi dee yɛn guic ni wä dee nuɔɔrä dee yɛn guic wä dee nyieny ci nɛy ti ku kul lan mi luaar. Ku yɛl ɛ biɛt kɛ run bɛ wee a duundan kɔn diaal banɛ kuɛn ɛ banɛ wee jɛ kɛ. So ci mi gɔaa ruac mi jiɛɛk duɔ̱ɔ̱r kɛ liɛm mi ŋi̱i̱c jɛ ti mi dee jek thi̱n. Bi dhil go̱r ni bi contribute thi̱n. Ɛnɔ nɔmɔ dee wä yɛ go̱r jɛ bia guic gɔaa message nɔmɔ kä bia rɔ rialikä. Bia rialikä ni nɛ kun ruac kä social media bikɛ mobilization gɔaa lat bia rialikä kä jɛ rɔ lat kun ti kä ci gaat da̱r rɔ pay lat. Bikɛ na nyɔk kɔk ni kɛ go̱r kɛn yɔw. Ti ba ka̱m kɛ a ku ŋuɔ̱ŋ Tut Kɛw thi̱n kɛ nɛy ti kä ŋa̱t tɔ cɛ nɛy kɔ ti nɛy kɛ päl tɔ. So yɛn ji̱ wec cualɛ wä kä bi ram a pith bi rɔ a jiɛ wec bi jiɛ rɔ kɛ go̱o̱r ni duɔ̱ɔ̱r mi dee cam. Kä nak a wec. Wec ku rɔ nak a jɛ ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mɛn dɔ̱diɛn dee nyɔk lat dee lat a iwä ti kä Addis Ababa kä Ethiopia. So yɛn ji̱ IO tin te kä Addis tëëkɛ mi a tuɔɔk yɛn mi jiääk. Yɛn cia lɛ jɔɔc lɛl yɛr cääkä lɛl ŋak la wee ŋak jiääk ŋak cɛ nɛmɛ lɛl nɛn bia kulɛ nööŋ nɛy kɔn nɛy nanti bi na cu kac thi̱n kɛ ɣöö lo̱k nɛy ram mi lät mi jiääk mi dee cɛɛndan a lat kɛ mɛ ki plandan dee yɛr. So bi na ben kac nhial yɔɔk wa tha̱t duɔ̱ɔ̱r jek ba wä jek cak ni jiääk ram mi dɔ̱ go̱o̱r kɔmdɛ go̱o̱r yɛn kɔm ni kä ti yɛn tɔ̱ yɛ kä Addis kä hotel. So let me tell you something, my people. Ala kuɛn mi bäär ti tɔ̱ɔ̱cä a kuɛn ti jɔkdɛ kueth köör jɔc ɛ gɔaan ɣöö ci ji̱ lät ɛmɔ ka̱m ni ji̱ ram mi dɔ̱diɛn ram mɔ run mi wä yɛn gaak bɛ i̱ kueth. So yɛn mi ti yɛn kä Addis kɛ ɣöö dɔ̱ tha̱a̱ŋdun kɛ wun di̱t ti dee wä ko̱o̱r. A thuɔ̱k dee rɔ dhil bɛ tɔ̱ kɛ ɣöö bia te gua̱a̱m safe. Gɔaa. But mi ti yɛn kä Addis thil rɛw ti bia consider. Cua kɔm ni go̱o̱r kä thil yɛ contribution. A lɛl tim ni yɛn ni in ti wi̱c. Raan ci wee tɛk kä go̱o̱r kɔm kä thil yɛ contribution. Kä mɛ latkɛ. Ci wä ko̱o̱r kä thil yɛ yio̱w ti thok. Ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ thil yɛ contribution. Financially ci contribute. Kä ci ruac in dee kul contribute ci la ram mi kuuth ni na lɛ la ram mi la cäk ikɛ ŋakä yɛn mi lɛl nɛ kɛ go̱o̱r kɔm. Kun a lɛ cäk bi na kul jiɛk community kɛn ji̱ raar ba raan kul lo̱k lät mi jiɛk. Ba raan mi kuth social media wä pɛl la wä thil mi gulɛ lät. Ji̱n tɔ̱ ɛ kä hotel go̱o̱r kɔm hotel. Kä bi rɔɔd thaak kä ɣöö kɛn yio̱w ri kual thop bä tin dɔ̱ dee wä luäk na piny dɔ̱ ci kɛ gɛl bä cam kɛ ŋuam. Ci kɛn wä ala ci mɛn cɔal ŋa̱t kä logistic mɛn cɔal i̱ supply chain management. Ci brɔk ci rul ci lɛl ci ben ŋok däär ci ŋɔak ci kɛn cup kä right destination. Ɛn gör kɛ wä kɛ thi̱n. Kɛ ɣöö ji̱ Western world guak ku contribute mi tëë mi a rial kɛ dee ka̱m a i̱ ɣöö la thaak buny. Ka̱m kɛ nɛy ti ni kä front line. Ca käm ni ram ti kä Adith kɛ ram ti kä Adith nyuur dɔ̱ tëë wat mi te raar duundɛ nyuur kur wat dee thilɛ mi lätdɛ. But cɛ min tɔ̱ɔ̱ŋ rɔ kɛ lo̱ kum min te South Sudan. Jɛn kula mɛn la gɔɔydɛ mɔ. Mi cia na bi luäk kɛ ruac bia kuɔth na. Kä cia na bi luäk kɛ tëë mi thop yɛn. Kä cia na bi luäk kɛ ko̱r so bi use dun bɛ kula ŋuŋ guam min ku yɛn lat kä Adith. Bia thil use, yɛn useless. Kɛ tamɛ ni raan kä community go̱o̱r ɣä bɛ te use ni ti gua̱a̱k kä Western world ruac kɛ social media kɛ lɔr kɛ thil ram kɛɛp kɛ lat kɛn ti dee nuɔr luäk. Kä thop kɛn yio̱w. Mi ci ben kɛ go̱o̱r kɛ yio̱w bi kɛn yio̱w bi kɛn yio̱w kɛn yio̱w wɛl kɛn bi kɛn kɛ duec bi kɛn kɛ thop bikɛ duɔr luäŋ. So tekɛ contribution. Ni ti piny gua̱a̱k mi tin lat ni kɔn tin wi̱i̱ni kɛn kul nyieny kɛ naatɔ. Kɛn kut tekɛ mɛn di̱i̱t ɛn ku kɛn lɛ la. Contribution di̱i̱t. So bia te dɛɛr ŋɔa thil yɛ contribution. Thil yɛ mi ku yɛn contribute financially. Thil yɛ contribution influentially kä ruaacni kä kuth yɛn na kä cia wä kɔ. So nɔmɔ go̱o̱r jɛ bia rɔ la duɔɔr gɔaa. Kä nɛmɛ bä kä ji̱ Western world bia liɛŋ thi̱n gɔaa kä yio̱w kä ca la duac kɛ ba pek ram kam ɣä ram te rɛɛk a ca moc yio̱w. Kɛ ɣöö bɛ̈ŋ tëë thi̱n i̱ ben rɔ wɛ̈ɛ̈r cäŋ ni jɛn matar mi kä kɔn ji̱ käny tëëkɛ bɛ̈ŋ. Dee raan jiök rɛy lɔɔkä ber kä matar, dee raan jiök rɛy lɔɔkä ber bä ni Akobo dɔ̱ tëë bɛ̈ŋ. Akobo tëë rol dee raan jiök ber rɛy lɔɔkä mi general dee ben kɛ nɛɛkɛ da̱ŋ rɛw dee kɛ bi̱i̱n kɛn gɛr kui̱ yiëë dee ben köök kɛ nuɔɔr ca dee ŋic. Dee ben dee kɛ yio̱o̱kiɛn dee kɛn ben jek dee kɛn kɛ naŋ dee kɛ cop front line kä kɛ. Dee ka̱n kɛn kɔk thi̱n dee mɛ go̱o̱r kɛn mɛ wä kɛ dee kɛn wä rɛy. So kɛn ji̱ Adith mɛ gual, gual ni kɛ. Cuarnɛ kɛ moc kɛ yio̱w ti wek kɛ piny. A la moc raan yio̱w ti ca jek ɛn ɣöö mi ɛ wut mi di̱i̱t mi go̱o̱r kɔn ɣöö bɛ te thi̱n mi dɔ̱ɔ̱t cɛ te juey. Ba moc nɛ ŋa̱c kɛ nɛ muɔc kɛ nɛ kui̱ juath ɛ la ka̱m nɛ jɛ. Kɛ ca nyɔk kɛm yio̱w tin wek kɛ nɛ ti piny ti. Ɛ la nɔmɔ cɛ i̱ rɛw ti ŋuan cɛ kɛ nɛn thi̱n tämɛ yio̱w ci kɛn cop kɛ nɛ ti piny. Kä ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛn bä analyzation di̱i̱t ben ka̱n thi̱n ɛ ko̱r ɛ caŋ ɛ mëë tuɔɔk ni gua̱a̱m kä ŋa̱t kä ji̱ rol buny. Ko̱r ɛ caŋ ɛ nɛy ti ben ko̱r ɛ Mazuria kɛn tha̱a̱ŋ in kɛn kɛ yio̱w tëë kɔn tëë duac kɛ kɛn kɛ cop ɛ. Cam kɛ yio̱w ni kä Gambɛl kä ko̱r ɛ ni ŋi̱i̱c kä Mazuria an thia̱k thia̱k ɛn da̱a̱n dee kua distance mi te ji̱ kɛ ni kä South Sudan thil yio̱w ti gul cop. So go̱o̱rɛ jɛ banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö ɛn supply chain. Ci ŋa̱t ci perfect. Ci thomdan yio̱w la duɔɔp in jäl kɛ yio̱w. Ci kɛn cop gän kä right destination in go̱o̱r kɔn. So nɔmɔ di com kɔn ɛn ɣöö thom ni yio̱w ni banɛ rial kä köö latdan pa̱ny. Ci mi jiɛɛk dun ɣöö ban ram mi gɔaa bi kɔn a go̱o̱r bi kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö bi yio̱w bikɛ cop ni kä the right person go̱o̱r kɔn ɣöö dee yio̱w jek la final user kiɛ end user la ram min te ni kä front line. Inɔ. Nɔmɔ dee lat yɛ. Kä yɛn jay ɣöö tin te kä front line. So cua nyur. Kä cua go̱r ɛn ɣöö bi duŋdun bɛ dak ba ɛ dɔl ɛ ja̱a̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kä bia te riɛk mi di̱i̱t. Kä cua go̱r ɛn ɣöö bia nyuur baŋ kui̱ yɛn mɛ lɛt ja̱a̱ŋ ka plan bi kɛn nyɔk lɛt ni bi kɛn yio̱w nyɔk thum ba na ɛn te tekɛ kä plan go̱r kɛn yio̱w kä ɣöö ŋa ba yio̱w dɛŋ ɛ mɛ kui̱ ci ka ji̱ ŋuɛl ɛ ti ci ti yio̱w dan kä nɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca kɛ lo̱k. Kä ca ŋa̱c ɛn ɣöö thum ba jɛ puɔ̱nydiɛn. Ca Kiir ŋa̱c ɛn ɣöö weeks thilɛ community mi bi ko̱o̱t tɛr. Ji̱ wec mɔ mi bi duɔl luaŋ mi tëë ca kul lath la tëë dee kul wec jek la benefit mi at last at the end of war. Ci Kiir thil community. Ci Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ fail, Nuɔ̱ɔ̱ri ni te kɔɔr kɛ cikɛ thil na go̱o̱r Nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö mi̱i̱r kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ni tɛɛr ko̱r ni kua use cikɛ miɛr. Ca politician lo̱k. So bi Kiir pɛn. Mi wee thil yio̱w kä thilɛ nɛy ti tɛɛr ko̱r ci pak ba. Cäŋ ti yio̱w bä kä thilɛ na ti tɛɛr ko̱r bä ŋot thilɛ rɔ. So ko̱n a go̱r ɔ bia rieny. Jɛn gua baŋ ni kun mi lar yɛ kä video cäŋ. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ walɛ ni bia tɛ mal banɛ jɛ kä cäŋ dee din. Bye bye.